Du kaust daut nich halpen, waut to die passieet, oba du kaust die Dit es eene Jeschicht, waut es dit jetzt? Being a good father is like shaving. No matter how good you shave today, you have to do it again tomorrow. Kjeen Ahnung, waut fa een gooda Voda du vondoag best. Morjen saust du daut wada doonen. Kjenn wie daut wada doonen? Un ekj weet nich, woo ekj dit woat vondoag romnämen. Jie woaren veleicht vondoag tiedich no Hus foaren to Meddach. Man, ekj weet, ekj sie nich väl opp Stage bowen, oba vondoag feelt ekj mie soo, ekj sie toom ieeschten Mol. Mie hankat dise Bootschoft hia bloos äwasinjen met Kaylee toop. Daut wudd leichta sennen. Ekj frei mie. Ekj hop, daut woat nich too emotional sennen en Bootschoft äwa. Ekj haud jistren hia bowen jeprädicht un doa wia kjeena un daut wia leicht. Oba Gott es goot. Ekj frei mie, daut wie kjennen Vodasch sennen. Un ekj frei mie, daut wie Jeläajenheiten haben, toom endren. Toom ons Denkjen endren, toom endren, wäa wie sent, wua wie wieren, wua wie vondoag sent. Ekj well vondoag hia een Bilt nodachen. Un du woascht nodachen. Jo, doa met aunsenkjen, jo, dit es eene Famielje. Daut schmakt nich. Ekj weet nich, von wäm ekj ons Bad saten doo, oba hia es eene groote Jeschicht hia. Jieda eena kaun fa sikj selfst räden. Doa wia eene Tiet, wua ekj mie schämd. Oba ekj doo nich mea. Man, doa sent soo väl, waut mie nich seenen doonen, nich? That's okay. Ekj schäm mie nich mea. Weet jie waut? Gott haft jerat. Gott haft Sinden vejäft. Gott haft aules betolt. Un ekj sie Gott sien Kjint. Ekj sie Gott sien Kjint. Doa wia eene Tiet, wua ekj mie schämd aus een Dad, aus een Voda. Wäajen wäa ekj wia. Ekj weet, wua dit Bilt sach, 30 Joa trigj. Hia sent Menschen bennen, waut daut uk weeten. Ekj weet, wua dit Bilt sach, 20 Joa trigj. Ekj weet, wua dit Bilt sach, 10 Joa trigj. Ekj weet, wua daut vondoag sitt. Ekj doo mie groot, daut ekj kaun en eene Famielje sennen, wua du weetst, waut jerat es. Wua du Jnod kaust vestonen, wäajen ekj kaun nuscht doonen, waut ekj mie vedeent hab. Ekj weet nich von nich, wua diene Famielje sitt. Ekj weet nich von nich, wua du Jemeenschoft hast met diene Jeschwista. Oba doa es Hopninj en dise Welt. Wäajen Jesus es fa ons jestorwen. Wie kjikjen mol, wie daut aundre Bilt wiesen. Kjikj mol no dit. This is cute. Ekj well vondoag de Jeläajenheit jäwen, sajen Dankscheen, Dad, fa mien Dad sennen. Dankscheen fa mie lieren schaufen. Dankscheen fa mie lieren welden. Dankscheen mie lieren waut metros cúbicos sent, waut metros cuadrados sent. Dankscheen fa mie lieren, waut 110 via es, 220, 44. Ekj doo mie groot met junt un dankscheen fa Jesus aunnämen. Dankscheen. Nu kaust du daut Bilt wieda opp, doa wie ons aula sea groot. Ekj well von dree Punkten räden vondoag zemorjes. Un daut es, daut ieeschte Punkt well ekj räden: You can't win with a bad attitude. Du kaust nich jewennen met eene schlajchte Enstalunk. Punkt Numma twee: You don't win without sacrifice. Du kaust nich jewennen onen irjentwaut oppjäwen. Ekj weet nich, woo ekj daut saul erkjlären, oba you can't win without sacrifice. Dise Famielje, daut kjeem nich bloos von eene schlajchte Enstalunk, oba doa komen, wua wie sent. Daut kjeem nich von nuscht oppjäwen, daut kjeem von waut oppjäwen, von een Dinkj no daut aundre. Un wie sent nich foadich. Punkt Numma dree. Wie sent nich foadich. Dankscheen fa de Bilda doa noch. Ekj hab soo väl Papieren, jie wudden kjeene eene Bootschoft haben von dise Bootschoft. Punkt Numma eent. You can't win with a bad attitude. Man, vondoag es een schlajchta Dach. Oh, ekj saul wada schaufen gonen. Mien Thema saul sennen, wie wellen ons Denkjen endren. Daut es soo schwoa, ekj kaun noch nich daut foadich, waut ekj well, dän nieen Chef. Ekj hab daut nie jefungen. Ekj kaun noch nich de Oabeit, waut ekj well haben, oba jo, miene Kjinja horchen mie nich. Daut es soo schwoa, nich? Onse Enstalunk. Doa es een Baseball Player, ekj jleich daut, waut hee deed met siene Späla. Soo, ekj haud meist jlikj een Maun berät, hee saul nich noppkomen. Soo, waut hee deed, hee deed, es dit. Dee deed siene Späla en de Arena, un dan waut de Coach deed. Un dan deed hee jiedem een Rikj. Dit sie een Denkj, dee deed irjentwäm Rikj, dee deed jiedem een Rikj. Dan fruach hee, dee rikjt jiedem een: Woo es diene Enstalunk? Woo es diene Enstalunk? Wäajens wan wie buten sent, wan wie eene schlajchte Enstalunk haben, dan kjenn wie nich jewennen. Do you agree? Wie kjennen bloos jewennen, wan wie positiev sent. Wie kjennen jewennen, wan wie positiev sent. Wie kjennen nich jewennen met eene schlajchte Enstalunk. Siet nich no sikj en, hia woa ekj mie noch eemol hia en Dietsch läsen. Efeesa 2, Kapitel 2 von 3 derch 5 sajcht: Siet nich ieejnitzich, väl mea acht dän Näakjsten hecha aus junt selfst. Jie sellen nich bloos no daut kjikjen, waut junt selfst interessieet, oba uk no daut, waut dän Näakjsten interessieet. Siet unjarenaunda soo jesonnen aus Christus Jesus selfst wia. Jesus, Gott haud aules jeopfat. He gave his sacrifice, nich? Doa es aules. Jesus haft aules jejäft. Woo sitt miene un diene Enstalunk? Dan, ekj sie sea fa denkjen, life is good. I'm sea positive, life is good. Krakjt doont, wua du zemorjes best oppjestonen, waut du saust doonen. Oba life is good. Wäajen daut kaun väl schlajchta sennen. Dan well ekj, dan sajchst du veleicht, Isaak, du weetst goanich, waut ekj en mien Läwen hab. Mau waut ekj jebungen sie. Du weetst goanich, woo mie daut jeit. Life is good. Läwen es goot. Ekj well die noch eemol sajen, life is good. Ekj sie hia, om junt to sajen, life is good. De Tiet, wua ekj mie schäm, aus een Voda sennen, aum Huaren jebungen sennen, sexual abuse sennen, woo kaust du dan noch sajen, life is good? Du muchst veleicht sajen, woo weetst du soo to sajen, diene Kjinja sent hia bennen. Miene Kjinja haben väl mea jehieet aus aul daut. Weetst du wäajen waut? Wäajen life is good. Wäajen Jesus vejeef mie. Daut es Varsch, Jesaja 43, Varsch 18 derch 19 sajcht: Oba denkj nich bloos aun daut, waut jewast es. Räd nich bloos von waut doa wia. Wiels nu woa ekj waut Nieet doonen, daut kjemt aul äwa däl. Es junt daut nich kloa? Ekj moak eenen Wajch derch de Wiltnis, een Riefa, un een Riefa en daut drieeje Aulaunt. Woa wie nich bloos räden von waut doa wia un waut doa jewast es. Wäajen doa es Hopninj. Efeesa 4, 22 derch 24. Siet daut jie von däm oolen Mensch loskomen, dee junt soo läwen moakt aus jie doonen, un dee sikj derch siene aunschmäarende Lost selfst en de Grunt brinjt. Jie sellen derch dän Jeist von Grunt opp en Seel un Senn een niea Mensch woaren, dee no Gott sien Bilt en Jerajchtichkjeit un Heilichkjeit jeschaufen sent. Wie sent nie jemoakt, wie kjennen aundasch denkjen. Woo es onse Enstalunk? Woo es onse Enstalunk? Attitude check, nant Jana daut. Du kaust daut nich halpen, waut to die passieet, oba du kaust diene Enstalunk kontrollen. Du kaust daut nich halpen, waut to die passieet, oba du kaust diene Enstalunk kontrollen. Punkt Numma 2. You don't win without sacrifice. Du woascht veleicht soo sajen, daut hieet sikj nich no Grace, daut hieet sikj nich no Jnod. Daut es noch eene gaunz aundre Jeschicht. De Jnod, waut ekj un du haben, dee es aul doa, dee es aul 2000 Joa trigj. Rein aul betolt, rein aul betolt. De Säajnunk, waut ekj un du haben jekjräajen, daut es aul betolt. Waut ekj meen met ons Denkjen endren, wäajen wie haben rein aules, waut ons fält. Titus 2, Varsch 11 un 12. Wiels Gott siene seelmoakende Jnod es fa aule Menschen vondoag jekomen. Dee lieet ons uk, de gottloose un weltliche Liedenschoft auftosajen, ons to beharschen un oprechtich un gottesferchtich en dise Welt to läwen. Soo, wan wie de Jnod eemol vestonen kjennen, dan kaun ons Denkjen endren. Wan wie oba noch mau irjentwaut to de Jnod doonen, dan kaun ons Denkjen nich endren. Reema 12, 1 derch 2 sajcht: Breeda, wiels Gott soo väl Jnod un Metleet en junt bewäsen haft, Jesus Christus jäwen, ermon ekj junt uk junen Kjarpa Gott to jäwen, aus een heiljet, läwendjet Opfa, daut jie Gott aunnämen kjennen, daut Gott aunnämen kaun, lot daut jun jeistlicha Gottesdeenst sennen, un stalt junt nich soo aun aus dise Welt deit. Jie sellen derch june niee Jesennunk veendat woaren, daut jie weeten kjennen, waut Gott sien Wellen, waut goot un aunjenomen un volkomen es. Man. Weetst du, daut de Jnod doa es? Weetst du, wan aules, waut doa es, es to han, wan wie ons Denkjen endren doonen? Ekj well een Biespel jäwen. Aus ekj en aul jebungen wia en de Sind, aus Maun mie schämd, daut ekj jebungen wia aun Porn. Daut brukt waut, om daut endren. Oba daut es aula doa. Daut brukt ne Phonenumma froagen, wua kaun ekj Help kjrieen? Froagen, ne appointments for care for heart ministry. You know what I mean? Waut ekj Moot aun ha. Om ons Senn endren. Toom vestonen, toom ons Senn endren, daut wie weeten, daut soo Enjste, daut wie weeten, waut Gott fa ons jedonen haft, oba daut raufbrinjen en ons Hoat. Ekj weet nich, woo ekj daut kaun vestonen, daut wie daut nich vejäten doonen, daut wie ons Senn endren doonen. Daut kjemt nich von selfst. Daut kjemt nich von selfst, daut, wan du saust irjentwaut endren, daut es de Städ. Wan wie sajen, du best opp eene Städ, un du weetst, daut es nich soo goot, daut es doa bäta. Soo, waut motst du doonen, wan du doa wajchkomst? Du kaust nich hia bliewen un doa han gonen un doa han. Waut meent et, ons Senn endren? Daut meent von hia wajch un daut loosloten, daut sacrifice, waut du hia hast, om daut to kjrieen, waut die fält. Un waut needich es, om ons Senn endren. Ekj weet nich, woo ekj daut well kloa jenuach sajen. Doa es Hopninj fa ons aus Menschen. Daut es aula doa. Wan de Hopninj es fa mie, es de Hopninj fa jieda een. Ekj weet nich, woo ekj daut kloa jenuach kaun sajen. Wan du weetst, aus Maun, waut du hia deist, du weetst oba, daut es nich rajcht, wie motten waut sacrificen, daut loosloten, waut wie han, om daut to kjrieen, waut wie wellen. Un daut haft krakjt waut. Ons Denkjen, onse Oabeit, daut halpt. Ekj wull dit sajen. Es daut to mie passieren deed, daut ekj Caring for the Heart gonen un mien Denkjen endren, mien loosloten. Un dan opp eemol hast du ne Jeläajenheit, Läwen aundasch auntoseenen. Aundasch auntoseenen aun Jelt. Aundasch auntoseenen aun onse Kjinja, woo wie onse Kjinja kjennen behaundlen. Ekj sie nich perfekt, oba du hast de Jeläajenheit, daut aundasch auntoseenen, wan wie wellen wausen. Aundasch auntoseenen miene Fru. Man, ekj denkj nu, Ieeschtens aun Kjinja. Ekj weet nich, woo ekj daut saul sajen. Doa sent soo väl, waut eena hia nich, dee Kjinja sent aul meist 40 Joa un de Elren motten noch emma leiden. Wanea woa wie daut endren? Un wan ekj denkj aun onse Frues, ekj denkj aun, woo ekj jedocht haud aun äwa miene Fru. My goodness. Ekj haud een Deel to lieren. Wie haben eene Jeläajenheit, de Welt to endren. Mau nich, nu hia, mau nich denkjen, aundasch denkjen äwa Gott. Woo foaken hab ekj jedocht, Gott, ekj hab soo foaken jebät äwa Dinja, du hast mie noch emma nich jejäft. Dee haft ons aules jejäft. Haft aules to doonen met ons Denkjen. Du woascht veleicht soo denkjen, du weetst nich, von waut du rätst. Ekj weet noch väl, noch krakjt von waut ekj räden doo. Wan wie nich ons Jesennunk endren doonen, nu horch mol. Un stalt junt nich soo aun, aus dise Welt daut deit. Jie sellen derch june niee Jesennunk veendat woaren. Wäajen waut? Daut jie weeten kjennen, waut Gott sien Wellen, waut goot un aunjenomen un volkomen es. Wäajen waut woa wie onse Jesennunk endren? Wäajen daut wie weeten kjennen, waut Gott sien Wellen es fa ons. Woo es et met onse Enstalunk? Woo es et met onse Enstalunk? Punkt Numma 3. Punkt, ekj go noch bosich. Wie sent nich foadich, nich ea wie foadich sent. Nich jleewen, wan de Kjinja von Tus sent, dan sent wie foadich. Wie sent hia nich foadich, nich ea wie foadich sent. Wie wellen Galata Kapitel 6, 9 derch 10. Well wie nich meed woaren, Goodet to doonen. Wiels wan wie nich mootloos woaren, woa wie arnten, wan et ieescht Tiet doatoo es. Nich onmootich woaren. Doawäajen sell wie, soo foaken aus wie Jeläajenheit haben, aun aule Menschen Goodet to doonen, un besondasch aun dee, dee met ons toop em Gloowen stonen. Wäa es met die toop em Gloowen? Dee, waut dicht bie die sent, nich? Diene Famielje. Ekj well dit sajen. Sind es nich onse Jeschicht. Jesus es onse Jeschicht. Un de Sind, waut wie besklooft wieren, es nich onse Jeschicht. Jesus es onse Jeschicht. Un daut, wua ekj jebungen wia, em Poren, es nich miene Jeschicht. Jesus es miene Jeschicht. Krakjt nu, waut fa eene Area du jebungen best. Daut kaun Alkohol sennen, fantasizing, es nich onse Jeschicht. Jesus es onse Jeschicht. Woo wudd daut luden? Mana von de Läwenskjoakj, waut du vondoag entscheiden, eene goode Enstalunk to haben. Eene goode Enstalunk. Mie. Un du woascht vejäwen, daut du morjen eenen bätren Dach kaust haben. Un nich opphieren. Nich ea wie foadich sent. Wan de Hopninj es fa mie, es eene Hopninj fa jiedem eenen. Aus Vodasch saul et eene mootspräakjende Bootschoft sennen, wäajen du hast Hopninj. Un krakjt nu, waut fa eene Loag du best. Wäajen waut? Jesus haft ons vejäft. Jesus haft aules jejäft, daut wie kjennen een goodet Läwen hia aul haben. Dankscheen fa mie de Jeläajenheit jäwen. Daut Worship Team, well hia nopp komen. Ekj well jlikj to bäden. Dankscheen, Jesus, fa disen butajeweenlichen Zemorjes. Ekj kaun selfst nich sajen. Es dankscheen fa Läwen jäwen, fa de Jnod jäwen. Fa ons raden. Un wie wellen vondoag sajen, onse Jeschicht es, daut du ons jerat hast. Un du west aul daut Baste fa ons. Un wie wellen daut en ons Kopp, en onse Seel nämen. Un ons Denkjen endren, wäajen wie weeten daut, en die hab wie aules. Dankscheen, Jesus, fa jieda Voda, fa jieda eena, waut hia vondoag es. Un dankscheen fa soo goot sennen to ons. En Jesus sienen Nomen. Amen. Ons jeft et eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Onse Welt läft vondoag en Diestanis, en Angst un en Oamoot. Wan du irjent een Frint hast ooda irjentwäm weetst, wäm dise Bootschoft wudd Moot moaken, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise Bootschoft met däm metdeelen. Un wan du von dise Jäajent best, wua Läwens Kjoakj es, ooda du noch mol hast jeräakjent von aundawäajes to besieekjen, wie wudden die sea enloden, komm ons besieekjen. Onse Däaren sent op fa aule Menschen. Wie komen hia aule Sindachsmorjes toop Klock 9:30 toom Koffe drinkjen, toom spazieren un Jemeenschoft haben. No daut dan hab wie goode läwendje Leeda, noch eene Bootschoft, waut doa praktisch es, waut doa woat dien Läwen säajnen un die Moot jäwen. Dan well wie die oba uk sea enloden, Poat to sennen von onse Läwensgruppen. Dit sent kjliene Gruppen, wua wie derch de Wäakj toop komen. Hia moak wie daut perseenlich. Hia komen wie toop toom bäden, toom spazieren, toom lachen un goode Jemeenschoft haben. Wan die Frind fälen un du wurscht jleichen Poat to sennen von soone Grupp aus dit, dan foon ons no de Numma, waut hia unjen aunjejäft es, ooda schriew ons aun WhatsApp, ooda besieekj ons aun onse Webpage, läwenskjoakj.com. Ons jeit daut scheen, daut wie kjennen Poat sennen von de goode Plons, waut Gott fa dien Läwen haft. Wan du wurscht jleichen aule Wäakj onse Bootschoften en to woaren, wanea dee aun YouTube nopp komen, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht disen subscribe, uk dän Klinja drekjen, soo daut wurscht du daut en woaren.